Pila edad mo? Pila edad mo? Ha? Nini mo mama papa? Ha? Ah, sila nagahimo? Tinin yung balay? Sa? Diri lang na siya? Sila nag-obra? Ginabalon mo na? Ahay. Puli ka na kay ito maulan. Oh, Ario ba may balon ka na para... Oh. Balon ka na para buwas, oh. Oh, ha. Imo na lang na, ha? Okay. Gaya ko di isa lang akon. Ari lang akon mo, Yan. Oh, dahil may balon ka na, puli ka na, ha? Halong ka, ha? God bless. Bye-bye, Tuto.